Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Kamarul Nazmi96. Kali ini karena momen lebaran, saya dirantau, nggak ada keluarga sini, cuman kawan-kawan aja. Ya, silaturahmi bersama rekan kerja. Kita bakal bakar. Masak. Jelas nih barang tuh. Kerja guys. Oke guys. Ayam kampung Thailand guys. Bukan kaleng-kaleng. Bukan kaleng-kaleng. Itu jatuh terus. Nah, ini aja lah satu pun. Ayam kampung. Semoga bermanfaat untuk Anda guys. Semoga bermanfaat sama Anda guys. Inilah ayam kampung Thailand guys. Iya, ayam kampung Thailand. Ini ayam mewah. Kampung Thailand. Ayam kampung merah ini. Jangan. Kayak mana bentuknya kampung Thailand? Kayak gini bentuknya ayam kampung Thailand. Ayam kampung Thailand ini guys. Ayam kampung Thailand. Jongkok kau gini kan dia.
Oi, panas nih. Mana? baru. Atur aja pandangan. Jangan itu. Kalau udah kenyang, Keluar ya. lagi yang masuk belakangan. Sudah bisa. Doa dulu. Amin. Doa dulu. Oke. Ayo, bang, ayo masuk. Ini sosnya bukan dulu. Wih, harus ini kita enaknya. Ayo masuk. Bang, masuk bang. Gimana?
tangan, cepat cuci tangan ini. Cepat cuci tangan. Duduk kau bangun. Duduk. Hujan kata dia. Ini akan rame-rame bawa itu nanti kita makan. Ini salah nih tadi. Ini kata ini yang opor. Ikan dengan opor. Sungkan. Sama baik. Taruh 200 nanti. Ini itu. Kali lah. Ini. Lama direbusin ayam. Mana ada direbusin? Makin ramai. Kok ini kayak ikan mujair ya? Hah? Kayak menang banyak amoy. Masih lah. Gue kirain promosi makan peye. Barangnya dia. Kembali. Hah? Masuk angin barang itu? Kompresinya begini. Cap. Kolesterol. Apa? Kayak kita. Belum. Enggak lah. Ini lah. Jangan makan. Ini baru di tengah kanan. Usahain. Udah lah, pengen hujan kok. Udah naik. Bumbu itu gak kering. Makan di rumah pun udah dilarang. Makan di hutan. Makan di hutan.
sedikit daging.